Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, yang saya kasihkan, Alhamdulillah kita akan sambung perbincangan kita dalam forum kita pada malam ini, Ajuran Syarif dan kerjasama Masjid Sultan Salahuddin Hamzah Al-Shah. Dan saya pergi kepada panelis kita yang ketiga, Ustaz Haji Muhammad Abdullah, untuk barangkali menyambung apa yang disebut oleh Ustaz Salahuddin tadi tentang apa yang perlu kita lakukan sebagai tanda kasih kita, cinta kita, supaya orang tidak boleh menyebut sesuatu yang tidak baik kepada Rasulullah SAW. Sebab kalau kita lihat para sahabat, mereka juga ada perbezaan di dalam mereka. Ada perbezaan warna kulit, cara berfikir. Tetapi seperti yang disebut dalam kitab Rijal Saudara Rasul, mereka ada satu persamaan. Persamaan mereka ialah Saudara Rasul. Mereka kasih, mereka cinta kepada Rasulullah SAW. Itu kita pandangan dan berkembangkan kepada Ustaz Muhammad. Itu silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa wala. Alhamdulillah, para pengurusi majlis, Ustaz Syukri, khususnya kepada yang dihormati Tuan Guru, Ketua Ketua Penjirim, khususnya yang dikasihi sahabat saya Ustaz Dr. Ibrahim, khususnya kepada Datuk Mufti yang dimuliakan, kepada seluruh pimpinan Syair, pimpinan Masjid yang berbarakah ini, para ustaz, para ustazah, tuan guru, tuan haji, pengajar, dan seterusnya kepada seluruh muslim muslimat yang mencintai Rasulullah SAW. Pertamanya, izinkan saya menjadi dan tidak mempunyai berada di hadapan tuan-tuan sekalian, membicarakan perkara yang tuan-tuan telah tahu sebenarnya hari ulangan bagi diri saya. Jika bermanfaat kita tanyakan bersama, mudah-mudahan majlis kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguhnya kami menjadikan manusia sebaik-baik kejadian. Jadi di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang Allah ciptakan, Allah menyatakan bahawa manusia diciptakan sebaik-baik kejadian. Dan kejadian manusia ini khalifah di muka bumi. Daripada si Adam alaihissalam yang membawa risalah kenabian bertauhid dengan Allah Subhanahu wa taala sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Rasulullah SAW dilahirkan, ibu ayah sekalian yang saya rahmati Allah sekalian, turun satu ayat lagi, bukan saja kepada Nabi kita Muhammad SAW, seperti mana yang saya Datuk Dr. Ibrahim tadi, bahawa surah tentang yang paling dimuliakan, surah Al-Qalam. Bagi umat Muhammad pula, orang-orang yang mempunyai mahabbah kepada Nabi SAW, Allah menyatakan bahawa kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu seluruh umat Muhammad, kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Ciri-ciri kamu menyuruh kepada yang baik dan mencegah kepada yang munkar, dan kamu beriman kepada Allah. Jadi bukan saja Rasulullah SAW guru pengantin dan paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, tetapi umatnya adalah khairul ummah, sebaik-baik umat yang Allah menyatakan bahawa kamu menyuruh kebaikan, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada Mekah, Rasulullah SAW dengan susah payah menyampaikan agama Islam yang mulia ini, kemudian sampai akhirnya ditekan, ditimpa
melintas, maka turun ayat perintah untuk Rasulullah SAW berpindah atau berpindah ke Mekah ke Madinah. Berdasarkan ayat kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik umat. Maka Nabi SAW menyusul beberapa golongan yang akan membangun umat. Ada 8 golongan yang membangun umat. Di dalam melonjakkan Islam itu setinggi-tingginya. Agama Allah Subhanahu wa taala itu setinggi-tingginya. Jadi itu Rasulullah SAW menyebut Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Jadi ibu ayah yang berasal dari dengan Islam. Kalau kita menelusuri sejarah, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, orang yang pertama ataupun antara orang golongan as-sabiqun al-awwalun, orang yang awal masuk Islam. Tetapi mereka tidak banyak meriwayatkan hadis. Yang banyak meriwayatkan hadis adalah antaranya Sayyidina Abu Hurairah. Sedangkan Sayyidina Abu Hurairah Islamnya ataupun bersama Nabi hanya beberapa tahun. Kenapa? Tak banyak dijumpa hadis yang diriwayatkan oleh 4 sahabat hadis. Kerana 4 sahabat Nabi gila selama digolongkan. Jadi Rasulullah SAW dia membentuk 8 golongan. Rasulullah membentuk golongan pertama yang akan membangun umat, yang akan melonjakkan umat, yang akan melonjakkan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Golongan pertama, kebijaksanaan para pemimpin. Yang kedua, kehebatan para ulama. Yang ketiga, penuh para ahli pekerja yang membangun ekonomi Islam, membangun pendidikan Islam, sosial Islam dan sebagainya. Golongan yang keempat yang dibentuk oleh Nabi SAW adalah darah para syuhada. Yang kelima adalah Al-Sufah di Madinah yang tak larat Al-Quran tak larat sebagai doa, golongan kelima doa orang soleh. Golongan keenam adalah kehebatan para da'i dan pendakwah. Golongan ketujuh adalah harta para akhirnya orang kaya. Dan golongan ke-8 adalah rahim wanita yang soleh yang melahirkan generasi yang hebat. Satu ada ketika Nabi Sallallahu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Rasul tidak sebagai pemimpin. Abu Hurairah, Rasul tidak sebagai pemimpin. Ibu Umar, anak dari Umar, umur 16 tahun, nak pergi ikut perang, Rasul tak lagi. Sampai menangis dia. Sampai dipujuk ayah dia, Sayyidina Umar. Wahai ayah, aku dah besar 16 tahun, nak ikut perang. Rasul tak lagi tolong pujuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Abu Bakar yang pujuk Rasulullah, wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, anak aku dah besar, tolonglah bagi ikut perang. Tapi masyarakat boleh, tapi masyarakat duduk tunggu kat belakang dengan orang perempuan dan juga orang yang muda. 16 tahun yang ikut perang, tapi lagi gaya apa? Dulu Umar ataupun Umar dijilat sebagai ulama. Tapi terhadapnya, musyawarah lebih baik, anak baik pun kita, 17 tahun sudah dimimpin barisan pertahanan. Sebab wafat itu berdarah para syuhada. Jadi, ini yang boleh kita di zaman sahabat, 8 golongan ini membangun umat. Dan Islam cukup hebat itu. Boleh menunjukkan dominasi dengan peranan mereka masing-masing. Yang bangsa ekonomi, yang pergi berperang, yang mendidik masyarakat, mendidik masyarakat, pemimpin-pemimpinnya untuk menjaga masyarakat dan negara seperti itu. Dan pendaki, dakwah, pemimpin dakwah. Kita boleh lihat makam sahabat berdebakan di muka bumi. Ada beberapa sahabat di Dua Pulau Cina. Nama sahabat itu Abu Waqqas. Ada seorang mengatakan dia adalah sahabat Abu Waqqas. Tapi dengan kitab Muwaffaq Imam Malik menyebut bahawa sahabat Abu Waqqas wafat di Madinah. Dan itu adalah saudara-saudaranya ataupun ahli keluarganya. Di depan makam itu tertulis perkataannya. Kami datang ke negara Cina untuk menyebarkan Islam. Dan kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku. Sama kami syahid di bumi Cina
atau Islam tersebar di Indonesia. Dan terbukti Islam tersebar di Indonesia. Hebat para dai, para pendakwah. Ketika Rasulullah SAW wafat, dipimpin oleh Khalifah Khulafaur Rasyidin 8 orang lagi tetap membangun umat. Pemimpinnya, ulama, dai, penumpang-penumpangnya. Kemudian setelah habis zaman Khulafaur Rasyidin pada tahun 309 Hijrah, diganti dengan Khalifah dari Umayyah. Khalifah dari Umayyah 8 orang lagi juga tetap mengaku dan membangun umat. Ketika itu, bagaimana akhirnya Rom, tentara Rom dapat dibebaskan secara seluruhnya daripada kota Jerusalem. Khalifah Abdullah bin Marwan membangunkan kota Jerusalem, membangunkan Masjid Al-Aqsa. Semua orang pergi ke masjid. Di ujung-ujung zaman dari Umayyah, 8 orang ini sudah tidak bersatu dan terpecah. Ketika pemimpinnya sudah tidak bijaksana, ketika ulama yang mengampu, ketika amirin ataupun pekerjaan pengalah, ketika syuhada yang pengecut, ketika solihin yang terpisah di bukit-bukit tidak dihargai, ketika dai yang pendakwahnya tidak hebat, ketika orang-orang kaya menjadi fakir dan diribut, dan ketika wanita rosak, maka rosak umat.